Covid-19 wainoima le chini ha no chakruh khuiphai phi ha. Skang ni bai rta ye nai khe taoh ni souhphaimo le betha krisungha ongkuh ou. Tma ong mi hing khe, brouh gbangma bura burchuh mangthaoh ya juaing rao pho srahha bsing srahha positive mai yag nai bai, lumnai bai akhe mthi wathi bai nai tong yagmo pho thoipai ye thanng ou. Bo video Makunda Hospital le joto no bo virus no paisao yag nai khe osro kedouh tongmo no siri mchuphi ou. Tma hing khe, bo virus ni jurdo wo abo osro kedouh pahha tui ye tong yag nai nang ou, are ya khe chung paimai nai ya. Osro kedouh rao no nailai naigra na. Osro keha, lugo vaccine lamo community vaccination. Vaccine le bo virus bai jurdo onglai yag nai ni osro kaham thaoh chini thing tongmo se. Isor hiaomo bai hakboi ni scientist gbangma akhe India ni scientist rao pho semai borsi ksungha wo vaccine mai yag nai tanglai tong ou. Brao saohthaihmo dei no vaccine le nuhkhouh yag ha. Vaccine se nunglai khe abo virus gbaphi pho asuh krisungha ongmai si ya. Sasu klum tongnai akhe nung no hospital wo nai yag nai, akhe nung vaccine lamo lai ya wo se nini jati lugo proja hammai nai akhe nosto pho ongmai nai. Assam wo le sorkari haba la ye bosi 18 ni sahka rao no vaccine mangna ri tong ou. Bo vaccine khe dose kenoi la yag nai nang ou. Dose keha lamo nching yo hafta ksung broi bai ksung douh kchar wo tre dose kenoi laphi yag nai sei. Bo dose kenoi lapai khe vaccine se bini samung tangnai ha. Je jon pho bo vaccine daidi la yag nai khabahcha ri khe daidi bo virus no mchem mai nai. Bo vaccine ni kaukma wo bchisouh ya tong khe chung no sung ni ta sleh di. Bo no si di, nini jati panji rao se bo osro no daidi lai ya khe chini sahka wo dosa kláiphai phuh le keha no dosa rilai mai yag nai ong nai ya. Osro kenoi rapid antigen bai testmo. Je jon pho Covid ni mara symptoms klum, chumo, khakchaihmo salnoi thaoh ya ong tong khe rapid antigen bai test yag nai nang ou, akhe Covid banai rao ni samo tong pho test ri yag nai nang ou. Daidi test rimo khe lugo wo yersaih thanng yag nai mthaoh mai ou. RAT test le nrao ni PHC yo pho tongpai ou, akhe Makunda Hospital wo pho tong ou. Test yag nai ta sleh di. Ha bai jati ni brouh chuhmo ong khe saoh ni jati bai lugo no mthang yag nai nang ou. Osro ketham, baihkhouh ya ye nouh wo tongmo home isolation. Nung sasaoh Covid ba mi hing ye simo ni dara being banai rao bai tonglaimo ong khe nini nouh wo hafta ksungha ni jora le baihkhouh ya ye uang khe tong di. Nouh wo tre nouhbrouh tong khe room keha uang khe tongmo wo sasaoh chobbreh ye tre nouhbrouh bai malai ya ye mask thukhlouh ye tonggra yag nai sei. Saoh keha bsaoh thir khemo discipline kroi ong khe jurdo le paimai ya. Osro kebroi, mask no thik khe thukhlouh yag nai, wearing mask correctly. Mkhu bai kongthai mask thukhlouh khe virus le tre saih yag nai kome ri ou. Jephuh wo pho phathar wo baihkhouh khe mask thukhlouh yag nai, akhe mkhu bai kongthai no thukhlouh yag nai nang ou. Osro keba, brouh bai kaohlai tongmo social distancing. Lugo kthumo zaga wo ta thanng di, thanngphi pho brouh bai myamha kaohlai ye tong di. Bazar thanngphuh rao wo, hospital wo thanngphuh rao wo, tre para gboing yo thanngphuh rao wo pho abo dustur no ta pao di. Osro kedouh yaksumo clean hands. Yak no sapam bai tui bai khe salha ni wainoi jora su yag nai nang ou. Bo virus le chini mkoih, kongthai, akhe mkhu ni ching hah ou. Are ong mi, mkoih, mkhu wo yak su ya khosning le tangsa ya tong yag nai nang ou. Samung tangphuh rao wo pho, yak supai phuh wo se sasaoh ni nouh wo pho hahsoingmai khe ham nai. Bo virus no mchem yag nai le je jon pho tuiphang kaham dei khe tong yag nai nang sei. Tre talnoi ni jora wo chung se khal ye tong ya ong sing khe, chini jati, lugo, proja joto nosto ongpai nai. Chini samo tongnai brouh rao, tuiphang rao akhe healthcare worker rao lugo wo bo virus saih ya dei khe haba la tong ou. Are ong mi brao haba lamo mane ye tuiphang ni kaham no tui ye tong yag nai nang ou. Taoh ni somoi so sei Atmanirbhar Bharat boi boi mul phnuh yag nai le khakchang ha.